Uwẹ a ye, uwẹ a ye kẹ. Ọ ma do vba rre cultural garage ma rre emwa. Lazẹ gie o. Ọ ma. Ọ ma. John! Ẹo, I ya ye emwi ne I kpe ye na. Ẹo, e tu mẹ. This is your love. Remember my promise the last day. A promise. The promise nọ ni khin. Sọmọbọ ne u dẹdẹ mwẹ ovbi, sọmọbọ ne u dẹdẹ mwẹ ovbi o. Hey, boy was it? Ah, here, wa ye obọ mi ne ya fo. Ọmọ, ọmọ, wo ni kí ni? Hey. Anọ. Wẹ nọ. Wẹ nọ. Wẹ nọ nọ, amẹ nọ nọ nọ. Esther nọ nọ nọ. Nọ, mwẹ emwi nọ, ẹ na gu mwẹ nọ. Wẹ nọ. U rhie rhie mẹ he na rhie nọ. Wẹ nọ, wẹ nọ nọ, vbe amẹ nọ nọ nọ. Nọ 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 nọ. Uwẹ nọ nọ vbe amẹ nọ nọ nọ. Sẹ emwi ra ye. Ọtẹn nọ. Egbe na ya gha wọ. Wẹ wa fi werriẹ vbe unu o. Dia vbe dinna ẹmwẹ o, ya wa vbene u do mu igho yọ ọmwa. Ya ghe ọse mwẹ ne ọ la wọ dẹrẹdẹrẹ, three bedroom flat ẹre iran ye. Ẹ face na, face me wẹ ye na, toilet ya rri iyeke, bathroom ya rri iyeke. Toilet mwẹ toilet. Ah, wẹ digiẹn yi ni. Sẹ emwi ra ye. Oi. Oi, mẹ ẹtin mẹ wa vbe fo zua vberriọ wẹ, wa mẹ ghẹ oya ne uwẹ vbe ye. Iran vbe okhuo emwa ukpọn, egbe ovbi ẹre kpa ẹre. Mẹ te vbe ma vbe tama ruẹ. Ọse mwẹ ne ẹdẹrriọ nii, Ike. Yere, ọse mwẹ bọ. So, ọ tama mwẹ, ọ mwẹ business gba. Mẹ khian na koko ya ru. But vbene ọ vbe ya tae o, irẹn wẹ, emwi ma na vbe, emwi a vbe de ọ vbe rre. Ọ ma na, eno ma nọ nọ, eno ma nọ, ọ ma nọ. Vbene ọ ya tae, vbene a miẹn wẹ, emwi ọ balọ, vbene a miẹn wẹ ma kpe. Ọ ma, ọghọ ne uwa kpe, sokpan ne igho vbe ladian. Okay, báwo ni? Eh? Wẹ nọ, rhunmwuda wẹ, rhunmwuda imẹ, ọ khian ya mwẹ ya wẹ, ya re, ma koko gba rrọọ. Vbe ima na, mẹ ọ wẹ vbe do fi mẹ. Yes, it is. Ọ vbe fi mẹ. Yes, it is. Wa mudia khẹ mwẹ. Vbene ọ ya ta, vbene a miẹn wẹ ọ sẹ ọkpọkpa Wekigbe. Dọ, dọ. Ya mudia kẹ wẹ, I mwẹ kene I. So, mẹ tama wẹ, arriae na, ọ sa rria wẹ, wẹ ọkpa yan mẹ. Okpia i vbe la evba. Wẹ nọ. Nọ, nọ, nọ. Wa vbe nọ nọ, wa nọ nọ sẹ. Wẹ rhie rhie, mẹ vbe na rhie nọ. Ahia. A nọ. Wa gha nọ, wa da wọ, wọ, wọ. Ni ya ya gie wẹ. Ẹ jọ ma la ẹmwẹ. John, iran kpa na, wo yan emwa rre na, wo vbe yan emwa rre na. The promise nọ ni hin. Te uwẹ ye te mẹ promise. Eh? Eni wẹ tama mẹ a? Eni u tama mẹ. Kevbe wẹ, u ma tama u gha kpẹ sẹ vberriọ na. And beside that, I am married. I gha ma ibiẹ, I mwẹ ọmọ nẹ, I rre ọvbokpia. No! Uwẹ te tae, rhunmwuda, I don't want to cheat on my husband. Iye ti, iye ke suẹn. Listen, listen, listen. Oi, rhunmwuda wẹ, rhunmwuda wẹ. I say na travel. I travel because I want to make life easy for you and I. Ọ ya mẹ travel. Oh, the life or living you want to make in heaven. Eh? Wo kpa ye ẹvbo na rre, mẹ miẹn wẹ a? Irẹn mwẹ wẹ a? So you mean you will just come out from anywhere and from thin air? Who the gbede? I don't have any business in this country. Mẹ kpa miẹn do vbe ma na now. I came here because of you, because of the promise that I made before you. That way I'm here. Only here work. I am married. I am married, for crying out loud. You are not married to him. You're married to me. Remember the promise. For your information, eh? I came to this country because of you. I don't have any reason here. I came because I need you. I will get you when I need you. Tell me you're married. You know what? Yeah, I'm here. Ọse, ani hin nọ? Ẹ ga kpa nọ, ẹ wẹ vbe wọn sa, wa better ghi ga kpa. Wẹ nọ. Come here. Wẹ na wa mu obọ rhie mẹ. Irẹn vbe nọ sẹ. Wẹ nọ. A wẹ vbe gbe. Wẹ vbe gbe sẹ. Wẹ ne wẹ yi mẹ, ọ siẹ. Wẹ vbe nọ sẹ na wẹ mẹ. Okpia vbe ne I ye ma kpọ. Vbọ khin? Iya, u si epala vbe uwẹ hostel, the veranda, ọ si a, ọkpa do ta emwa na. Vbọ khin? For the past 2 days, I can notice you. Ọ i na miẹn emwi ne ọ bother. Vbọ khin? Tell me. Ẹmwẹ rhọkpa. Ẹ o, mẹ ma understand wẹ a nọ ẹmwẹ ọtọ. Ọ mwẹ emwi wẹ unu wẹ ya. A mood wẹ change. What is it? Tell me, vbọ khin? I wẹ emwi rhọkpa. Yeah, Imusi. Mẹ nọ John. Yeah, mẹ John. You forget if you have my number where? Do you know if I have your account number? Mẹ wẹ wa chat mu vbe phone. You are chatting on me. See, I said, leave that idiot alone and come back to your daddy. Yes, rhunmwuda, yeah. You need to come back to me. Rhunmwuda wẹ mẹ ke a die ẹvbo na, ẹ na die ẹvbo na. God know you are my happiness. Wo ni mẹ. You are shouting on me. What? Oha Eguoghian Ọba. Yes. Yes. Oha Eguoghian Ọba. This is not a threat. It's a promise. Yes, now. When ọkhọkhọ a wan mẹ, ọ tun mu vbe odukhunmwu. Yes, wẹ miẹn ẹdẹ ne ọkhọkhọ wan mẹ dẹ, ọ ma tun mu. Baby, ya tun mu nẹ mu. Okay, let's see, let's see. Come on. Baby. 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 Shit. Something too fuck her. Hey, Esther, what people in me, man? A bọ mu mẹ ne ra yo de ne ọ ye ọ ya gun. Yo. Emwi wa ogbe. Something too fuck her. John. John, wa wa. Wa ye ma ye. John, wa give mama we. Eh, John. Agbọn mi rhodo. Agbọn mi rhodo, John. Ege mi mẹ eva kugbe la wo, John, de wa. Vbene si. Vbene u go vbe miẹn mẹ. As Mohammed refused to go to the mountain, I know the mountain will be Mohammed Adewa. So, la wa nu levba ẹmwẹ. Ẹmwẹ wẹ ta na. A i ma ta Mohammed. Uwẹ mwẹ mwẹ a. Uwẹ rhie fua. Baby, mẹ la wo wo, honey. Imose nẹ. John. Emwi hia ye. John. John, wa ya ke imoto na rẹ? Ọ gha vbe gu orhiọn ba. Ẹo, wa i sẹtin gu orhiọn ba. Mẹ a call uwẹ, wa chat mu mwẹ vbe phone. Eh? You know me now. Ọ ma rrọọ ne ọ gba mẹ vbe ẹvbo na wẹ nọ. You know I don't threaten people. Imẹ promise iran. 2 days, vbe de va rrie nuẹn, ne u do gha miẹn mwẹ. 2 days ẹ rrie nuẹn. U ma na rre, ọdafẹn ni gbe wa. Huh? Ya gbe wa nẹ, I will make sure I kill every member of his family. You know now. This is not a threat. Ya vbe gbe wa nẹ, u vbe dunmwu ima mwẹ owa ẹre, I rhie ima, I ye vbe marry wẹ. John, ọ ma sẹ vberriọ. You know me now. Imẹ promise ọmwa. John, wa na ya gbọlọghọ mwẹ. Eh? John, wa na ya gbọlọghọ mwẹ. By the way, wa ya miẹn number mwẹ? A rhie number mwẹ nu. E mobile number wẹ. Wẹ di mẹ account number wẹ. If I need anything with you, I will get it right. It's a promise. I swear. John, na, John, wa gu ya gbọlọghọ mwẹ. John, wa gu ya gbọlọghọ mwẹ. John, wa gu ya gbọlọghọ mwẹ. You know what? I love you. John. Ishe. Wia. Wia o. Ivbi na ye gbe uyinmwẹ vbene a na re. Si mwẹ la wo. Wọ give me 2 o'clock. Wọ call me when I go, man, 12 o'clock. La wo wo si, la wo. I ka bẹrẹ amu vbene la wo wo. Eni ghi ye. Wa, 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 sunu, wa, wa, sunu. Eni ghi ye, eti ha te. Obẹghe boy ni mu ọmọ kan boy. Wẹ ma na la egbe na miẹn kpa la imọto mwẹ wẹ na dẹ, wẹ ma na la egbe dẹ. Yes, yes, yes. Ina nọ wẹ wẹ dọ nọ khin. Wọ miẹn ọkpa tama mẹ vbe ẹdẹrẹ na. Wọ ta nọ sẹ mwẹ. Iye John, udu ọkpa ma na wọ. Kevbe wẹ, ọse ma gha khin koto a dẹ. So iran gha miẹn zẹvbe nọ na John, iran vbe miẹn, iran vbe, ọvbokhan John, ọvbokhan John. A vbe miẹn John, ọdafẹn sa, ọdafẹn sa. Sẹ ne ima na zẹ ọse egbe na, ne ima i kherhe. Ọ i mwẹ eke ne ima i wan sẹ na, ma na wa do a zẹ egbe ọse. Hey, STB. U miẹn landlord mwẹ ba, baba? Ọ ya nọ, mẹ wa khọ isi, mẹ nọ kpa. Ọ wẹ vbe ma vbe ru. Lasi mwẹ rẹn. Wa vbe khian na ma wo. Ke last week a de tọn avbe ne u dẹ gogo mẹ, u dẹ mẹ. Ma dẹ gogo mẹ, u na mwẹ ma wo, ọ ya ma ẹ. Ẹmwẹ gogo wa vbe ye. Eh? Ya dẹ nọ, ya dẹ nọ, ya dẹ nọ, ya dẹ nọ. Boy, ilibu ke ne ima ya ru vbe ẹdẹrẹ nọ. Ẹ ma rhie igho mẹ, ọvbọ ọtiẹn, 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 a rhie igho rre, a rhie mẹ, ọ rhie mẹ, ya dẹ nọ. Wẹ sure? Ya dẹ nọ, ẹ. Dẹ gogo mẹ, ne u do a ye unu rhie mwẹ yọ. Ẹ girlfriend mwẹ wẹ. Ọ sẹ mwẹ wẹ. Wọ ru mẹ emwi ne ọ na gu mwẹ nọ. Wọ rhie mwẹ vbene a rhie nọ. Uwẹ nọ nọ, vba mẹ nọ nọ nọ. So, yeah, yeah. Why una go like me no rhie? Emwa na, a na miẹn ọma sẹ, omẹ ni guagbọn ye. Wẹ vbe odọ ne uwa ya kha bọ. Emwi rre wa ye. Yo, ye na kere jigi na gbi gai. Ẹ gha gbọn vbe dọ ni vbe were. Dakpa, dakpa, dakpa. Wa rrie. Ma la owa. Owa. Owa na. Iye mwẹ gie mẹ, unu rẹ ya de vbe. Ma rere na, ọ do agbe. Mẹ na wa rre emwa na khẹ wẹ sin. Ọ ni sẹ, sẹ, ya rre emwa khẹ. Wẹ fi o, uwe, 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 uwe. Yeah. na wa rre. Wa lẹ fi wẹ. Esther. Ima rrọọ na nọ kẹkẹ ma vbe zẹdẹ a, eni sunu ma na vbe ya ye obọ gbe. Ma na vbe ya ye obọ gbe igho yo gbe igho rre. Ẹmwata nọ ye. N na ye meeting dẹ. N ye meeting dẹ, ye Ẹtẹzi Osanobua. Ọ wẹ iran rre zobọ wẹ iran si Osa, ọ sẹ mẹ, ọ zẹ do Sanusi na. Ọ wẹ te irẹn supply gala vbe avbe mineral. Ne emwa ya kpẹn fridge ne ya do a mu. Ọ na ọ, ne ọ ye obọ mọ na tie a khian na wẹ, ọ na gie ọghe ikpọlọ gbe na wẹ mu ọ khin, ọ mu khian khin. Ọ wa gele khin na wa khin. Na ma wẹ ni rhie wẹ eri. Ade. Na ni ka nọ wẹ nọ vbe mẹ. A ye kakabọ, ọ isẹ. Ọ ya ji. Ye ya khian. Na, ẹ ya wọlé emwa lẹ emwa ne obo. Ẹ o ye, ẹ o ye, ya khian ye. Sisi wa khian wẹ sẹ. Ya khian, I khian ye kue mu wẹ. Sisi wa khian wẹ sẹ. Avbe emwi vbe ya gba kherhe kherhe. A ghẹ ya guan wa die obọ ya. Ẹ o ghi ye. Ota nẹ na ya miẹn ni khama wẹ. Wa ekhian. Ma ye. Vbe tama ọdọ ni wẹ ne ima sẹtin a dẹ sẹ. Ọmọ ne vbe ima sẹtin vbe a. Ọ ma ye. Wẹ sẹ ye. Sorry. Mẹ wa sẹ wẹ baba. I ka gbe wẹ fua. Ẹ, mẹ na. Lare o. Ẹ o, u ya ti vbe mianmian. Ẹdẹrriọ ovbi uvberri, wẹ ọ sẹ wẹ ne ọ vbe business ọkpa nọ khian ma mwẹ re, ovbi khian tama mwẹ. Wẹ mẹ tama imẹ, igba vbe tama, wẹ tama mwẹ. Ọ, ẹ tete rọ wẹ ne tama mwẹ. Ma i wẹ iguan nẹ ẹdẹrriọ, I sẹ owa na wa vbe ya sẹ ẹdẹrriọ. Taro wẹ wẹ John, ẹmwẹ like nọ fi obọ ya mẹ nọ roro. Mẹ do ghẹ nẹ wẹ, ọmọ ne ọ ma mu egbe ne ọ ya ye ghan, ọ rere fe. Wẹ ne ima na wa ye, my brother, amẹ ne ọ tọn nọ fi obọ yi. Wẹ ta na, o, wẹ, mẹ, as in, mẹ ma mu udu ke. Eh? Wẹ nu, vbene usẹ wa gele wa gbe mẹ, wẹ, ọni ma sẹ ne ọ ma mu udu ke. Okhuo mu egbe ghẹ kpa ẹre, wẹ ma rẹn. My brother, ka tama wẹ ma, ka bọ ya ro rẹ. Ẹ, ugbẹnso mẹ ghẹ do, na do ya ma wẹ eba, u do sẹ evba nẹ, u do ya mwẹ go khian, wẹ, mẹ ke na ke te mu wẹ a rrie o, eke na ke te a ya wẹ do, eni ya mẹ ya ghe, wa gu mu egbe wa ya gbe ọkpan. Ẹ, wo ye de to ghi ma wẹ, to ghi ma wẹ. I na wẹ ne I to ghi ma wẹ, ọre ne wa rẹn egbe mwẹ. Esther wa rre mu ru. Eh, ọ wẹ ne marriage, ndo, avbe ọse ọre, na rhie ọse ke ẹvbo ebo rre, rhie ọse marry. My brother, imẹ wa gualọ igho, ne I wa zighi a wẹ, marriage or introduction. I ma ho ne ọ do fe mwẹ. Wẹ, wa te ma gbọn. Wa ye na ma ma rhie ẹmwa. Esther ne uwẹ wa ya sunu yi ni. Ugbẹnso mẹ a ghe uwẹ, mẹ wẹ te sẹ kue a gbe itẹ ye ẹmwẹ ne mọ. Esther ni, ẹ wa ghẹ wẹ te uwẹ wa ya mu uwẹ rhia. Ẹ sẹ uwẹ brother, my brother. Okay, okay, tama wẹ. Isẹkẹ wẹ do gbe iyobọ. La, ya kpa. Okay. Okay, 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 okay. Wẹ ma nẹ. Ya kpa, wẹ. Mẹ wa pulẹ, mẹ pulẹ, mẹ pulẹ. Ẹ di sọngọ, my brother. Oi, oi, wo wi emwi nọ, ẹ na gu mwẹ nọ. Wẹ rhie ne imẹ vbe na rhie nọ. Uwa nọ nọ, wa mẹ nọ nọ nọ. Nọ nọ gbe. Yes, yes. Jala wa na. Ewu, ewu, ẹ ti la uwa na. Who? Ya, iye, no sunu ya keke mi later, later, a wẹ. Nde ye mẹ gi unu. Ovbi ni ya bi okhuo nọ viẹ pure water, ni ma ne ki na viẹ pure water obọ na. Wẹ wo ghi tama mẹ vbe na, wẹ tama mẹ na. Mẹ wẹ ya rre na na. Iye, ma ye wẹ na, ọ gu ka keke mẹ. A wo, wo, de ma oni ye mẹ tie, ye mẹ gha tie na, mẹ si wa do hiẹn. Ọ nọ vbe gbe. Wẹ Oyibo ka gbe mẹ. Ah, wa tọn. Gbe mẹ wa tọn na. Wa tọn. Wẹ nọ na. Wẹ mẹ na la, wẹ na. Ọma, ọma, ọma. Wẹ nọ sunu, wẹ ni gu ẹ tọn na. Ọma, ọma. Ya vbe nu zẹ gie wọ nọ ke na tu, wa kuda. Sokpan kpa nọ, ya vbe ma wan yọn wẹ na, wẹ na. Ma wan yọn na. Wẹ yọn. Usọ, o wa wan yọn, orerere, wa te a da, da, da. Ego. Ẹ, wẹ do ya khọ rẹ. Jalawa, jalawa. Ya na wa. Bọbọ, imẹ ọsọ na, imẹ wa ọsọ, ejogo mature nẹ, eya cast. Imẹ wa ọsọ na, imẹ ọsọ. Sunu, vbọ sunu, vbọ sunu? Police wa ya bust Osighe. Osighe na wa blow trumpet. Ya wẹ full list wa gbọ. Ko I ka ni ke ye boy ni kha, I gha ghe boy ni vbe ẹdẹrọ na. I da wẹ boy nẹ, ọ ma chọ sẹ. Uwu ikpo inọ, uwu ikpo inọ. A ta lọ ma ni. Baba na, o ki ye na. Ọsọ ni, ọ be so ni mẹ ba ya. Iwẹ ni ma ya fẹ sọ ya wẹ wẹ. Wa kale ni ma ya. Iya iha ya imu na iha. Iha wọ. Wẹ ni na, wẹ ni na. Eto gbe wa ni na. O khian ye na. Ọzuọ, ọzuọ. Awi ya boss yẹn ni kẹlẹ. Uwurri owa. Bọ ipa. Bọ ni mẹ kpa na. Vbọ khin, vbọ sunu? Ah, uwẹ te wa dee na, vbọ sunu? U te dee owa mwẹ. Vbọ sunu, wa lẹ rrie? Ọse mwẹ ne I gha tama wẹ ni. I na wẹ, iwinna vbe Eko ni. Ẹhẹn, I wa tie mẹ vbe ọmwa wẹ, iran wẹ ne ima wa dee, ma ma na iran rrie ọmwa explain. Emwi na, I wa rrie na. Ighogho nu, ighogho nu. Okay. Emwi te wa kpa na. John. Vbọ khin na? Ma te ọnu tama wẹ, wa te wa vbe kpa vberriọ, ẹ ma na. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo, I ma tama na wẹ, ma khian li ba ya ba ya ta na. Ya te tama wẹ na. John, imoto. Ye na, ye na. John, imoto khama nẹ. Ọ ma na, ọ ma na, ọ ma na. Ọ ma na, ọ ma yẹn. Okay, imoto khama. John, imoto. Wẹ nọ. Wẹ nọ, ne ọ rhiẹrhiẹ mẹ vbe na rhie nọ. Wẹ nọ. Nọ, nọ, nọ. John, ẹsẹ emwi a re mẹ nọ. Bye bye. Hey. Iogbe. Hi. Ọsẹ, ọgbọgbọ gbunu na khin. Hey. Ọgbọgbọ gbunu na. Ọgbọgbọ gbunu na sẹ mwẹ, ne ọ wẹ a record ẹre gha dee, ọ wa disturb mwẹ. Ọ vbe na wẹ egbe come back. I na wẹ mẹ rre owa ọdọ nẹ, ma i te come back, I te sunu, ọ wa threaten mwẹ, tie mwẹ yo, tie mwẹ rre, iran gba ọdafẹn mwẹ wa, iran wọ na, iran wọ na. Erere iran wa sa, I ma rẹn emwi hẹ ru. Calm down. Ẹ na wa dunu la owo, ne u vbe rhie obọ mẹ. Honestly. Ọ wẹ iran gbe, ọ wẹ iran gba, ọ wẹ iran. Wẹ ma i khama ọdafẹn. Ah, awa mwẹ. Vbe na guan vberriọ na, I ya tama ẹre. I te tama awa mwẹ na. Ọnii ọ yi mẹ bu uwẹ a dee na. Vbene a khian rẹn ima rẹn. Ọsẹ mwẹ, I ya advise wẹ wẹ, ne u tama ọdafẹn. Ah? Yes, 'cause ne u gie hẹn, ọ gha hẹn vbe ẹghẹ na nian. Ọ gha na sẹtin defend egbe ruẹn. Vbene ọ ma na rẹn, ọ na do rhie ke do hẹn, wẹ unu ọmwa vbe ọ ghi lahọ. Ọnii ẹmwẹ ne ọ sẹ. In fact, ẹ consider e guy na, ẹ dẹdẹ consider nothing. Rhunmwuda evba mu je kẹdẹ vbe dee. A do miẹn wẹ u la owa ọdọ nẹ, avbe okue ẹse na, ma kue ẹse na, ẹ gẹ do mu uwẹ owa rria. I will just advise you as a good friend. Tell your husband. Wa make na viẹ ẹre ye ọkpa ma. Ọnii wẹ i vbe kpokpo egbe ba. Calm down. Ọnii sẹ. Mẹ vbe wẹ guan. Wẹ ye? Ẹghẹ ne ọ kpẹre. Na do. Wọ khin na, I know wẹ ever since then your mood fit wẹ, what to know? Ẹghẹ ne ọ kpẹre, emwi na ni a ta na ọ kpẹre nẹ o, ẹgie baba na. Ẹghẹ ne I na do a, na do a. A tie to ni. Wa gu vbe tie mwẹ. You said we are not school. Na ti sẹ ni ya mo school. Hello, Auntie Obava. Vbe a ye? Ẹ yes, vbọ sunu? Ah? E Tony, vbọ sunu? Vbọ sunu? Ọ mama, ide, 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 ide. Ọ vbe Tony wa kọ vbe school. We are rush hospital. Obi mẹ, you understand? Ọni do wa mẹ, do wa mẹ. Ah, doctor. Ah, doctor. Welcome. I want to believe wẹ ivbi ọre wa khin. Yeah, yeah, I'm the father. Yeah. The blood level is very low. And the PCV a low ya, our irule iwe ni, but thank God since we are ivbi ọre, ma wẹ na wa go into the lab. Madam, I hope it will be convenient for you. In mind, the monthly cycle, I don't know what it is. Doctor, wẹ wa ṣe na ko ya. No, we can't count on you. We can't. No, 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 we can't count on her. No, me. I'm the father. Oh, it's all right. I have enough blood. It's all right. It's all right. So do it. Yeah, yeah. I'm. So what is it? Come. Come to you. Come. No. We are community now, no worry. Jare. Do it. Ẹmwẹ amẹ aro. Ya mu ẹre school. Ẹ ya mu ẹre school. Sokpan ọkpa nọ rere. No problem. Rere. Yeah, look, it's okay now. It's okay. Okay. Ah, baby. Mẹ ma tama ruẹ ne ima zẹgẹ rhie ọkpa ban uwa rere. Mami. Unu wa zẹgẹ ọkpa. Ah! Wa wa! Wa ya ra ẹ? Wa do? Eh? Bia ya sẹ unu na ẹ, unu wẹ na ghẹ ima pẹ wo na ya a ta tobọ mu ẹyi. I ma ho ne iyobọ mwẹ dizi gha vbe guẹ. I want you to tell me nothing but the truth. Who was that guy? Ọ vbe bedroom, eh? Ọ ya mi miẹn ni. Kọtọ a di ma ke kure. Ọ sẹ kakaka ma gha khin. Anọ. Mẹ nọ. Nọ, nọ, nọ. Nọ, nọ, nọ. Vbe ọ dẹdẹ mẹ vbe na rhie nọ. Nọ, nọ, nọ. Mẹ nọ. Nọ, nọ, nọ. Ẹ miẹn gbọghọ ọvbokhan na o. Wa wa gie ke gbe igho arria, wa wa ye ukpo ikpọgbọn wa sẹ evba ya yore. Ọ ma mu ẹre ne ọ de mu obude. Kọ ibọ. Tua. Kọe. Ugbẹn wa vbe ye si. Wa khian gbe. Iye, ya miẹn ọse mwẹ. Ya miẹn ọse mwẹ ne ọ rre ẹmwẹ odọ. Iye, ya tama ruẹ na, ọ mwẹ wa miẹn baba na. I wa ke odaro ọse mwẹ deba, I na wa miẹn ọtẹn mwẹ Esther, ya rre evba ẹbuẹ ne ọ ma ma re John. Iran wa ye obọ wu egbe, egbe iran wa feel isa wẹ ye egbe unu. Ye, ya khama ruẹ vbene ebuẹ ne I ya ye obọ mu nẹ ọtẹn mwẹ. U khian ya mwẹ vbe iye. Ọni Esther. Anytime, imẹ da wa ta ẹmwẹ fo na. Ne I ya gie ọmwa usun si ẹna nia, Esther, I ma miẹn Esther, I ma miẹn uhunmwu gie ẹre. Ye, ye, bu ọtẹn mwẹ guan vbe ọ rre, bu ọtẹn mwẹ guan, rhunmwuda ẹbuẹ ni, I ma de like ẹre at all, I ma like ẹre. Uwẹ ni khan ye, ye, u le ra. Ẹmwẹ John ma gie Esther ban, ẹmwẹ Esther ma gie John ban. Ama, ẹ o, izẹn gbẹdẹ. I sẹtin wa si mẹ, wa ra mwẹ Vanessa si ra mẹ wa kolo. E John ma ma ni. Ẹ o, I sẹtin si gbọ. I sẹtin si gbọ. Anọ. Mẹ nọ. Nọ nọ nọ. Nọ nọ nọ. Wa mẹ nọ nọ nọ. Nọ nọ nọ. Nọ mẹ mi nọ, ẹ na gu mẹ nọ. O rhie rhie mẹ vbe na rhie nọ. Anọ. Nọ nọ nọ. Nọ nọ nọ. Nọ mẹ mi nọ, ẹ na gu mẹ nọ. Orhiọn ne ọ khian gbuẹ. Orhiọn ne ọ khian gbuẹ. Ẹre ọ khian fi obọ dẹ fẹ yẹ. Tare wẹ. Wa wu miẹn wa gbe. Ijo, ijo, I na ya de pure water, I de pure water for the, I gha de na mi. Iwẹ. Yare, Ẹdo, a gie ovbi obo re. A ma na ya ne ya gọ. Ẹ ma tọ nọ ye ẹ o. Ah? Ẹ o. Ọ ma wọrri ne ma mu wẹ. Mẹ na gie uwẹ uhunmwu. Na do tota kọ na ne ma ma nọ. Wẹ, wẹ ma sẹtin gbe otu nuẹn. Ẹ, ye, ye, ti gha gbera ye. Ah, ye, ye. Yare. Wẹ ne ma sẹtin gbe otu nuẹn wẹ. Ovbi mẹ. Iye. Akẹrẹ wẹ ne ọ gbe kita wẹ asuẹ. Emwi ne ọ gbe kita wẹ asuẹ. Ne I sunu vbe wẹ wẹ. Ah, ne I sunu vbe wẹ wẹ. Iwẹ ẹre ọ khian ya wẹ miẹn like unu gba nu arria agbọn ye sẹ. U yere ma. Kẹkẹ. U yere ma. Udu ọ khian gbuẹ. Wẹ ne ma sẹtin gbe odu ni wẹ ni mu so ni unu wẹ na sọn muẹ, sọn muẹ na sọn muẹ biẹ. Imẹ rre nuẹn. Imẹ rre nuẹn. Unu ma na mwẹ ẹgbo imẹ. Ya khama wẹ, emwi na ya nẹ ẹrinmwi, ẹ i khian miẹn. Wẹ. Muda. I, ni wọn wa sọn unu na sọn muẹ biẹ. Wa ho wẹ rọ ya wẹ mi wa gbọn. Kiu. Kẹnẹ, utu e. Wa do sọfọ Ezekiel Masiko. Ẹ wẹ sọfọ, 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 sọfọ. Wẹ bọ wa biẹ kuẹ, wẹ wa wẹ fa. Wa wa fa siko vbe jai. Ẹ landlord mi no tell me, I get house rent. Wẹ, u miẹn vbe ba evba. Mẹ wa dee. Mẹ hia la wẹ passage wa, yẹn na ladian. Okay. Johnny. I da ra ni. I gu ẹguan o. I ga wẹ rre nẹ. Ọrẹ, u tama ya. Ọni wa rrọọ sin na gist na wẹ gie amẹ ọkpa unu ọzọ. Ẹhẹn. Understand? I na nẹ mẹ wẹ, wẹ. Ọni a dee. Ọni guan nia. Understand? Akota na, 9:30. Black and black. Okay, a black. Yes. Okay. Emi abe zọ, black and black. Okay. Kpekọ ọdọ, ẹ ma na winna. Ọmọ kan na ya ọzọ. Okay, we gbe black shoe. Sapa, ibata na gba gẹ ya white. Okay, okay. But why you black and black? Ibata na gba, wa bi black shoe gba. Okay, okay. So, you know, na mota kpa, ma ise gua, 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 gist, gist. O de ọsi mẹ ni, do ka bi stay yi gbe, do as in, do ka bi fi ewu mi nọ wẹ, ka bi fi osisi a. Ai, when man ye holiday ghe ni. Ọnko mwẹ ne I gha tama ruẹ ni, Edward, oso, oso. Oso. Ya lele yo ba fi na. Oga, ma bẹghe mi ya do work ni. Although, ẹ rọ gbe o, because ma vbe uwẹ vbe asọn na. Ma vbe uwẹ, I ma ghe ne ọ fi osisi sẹ. Mẹ a fi osisi, na ye osisi kọla lemo, lemo ni zagha, sokpan fian eri. Asọn na ma rẹn. Yes. Wẹ ba ti mẹ. Ọni, I ma gbe ozo, ma vbe fi ozo. Ẹ wa ozo. Sokpan, ẹ wọle. Ma ọni ẹmwẹ na wo na wa vbe. Ẹ wo, ẹ wo, ẹ wo. So, you know, soon. 8, 9:30. Ọ wa rre 9:30, ọ wa call me. Okay, okay, okay. Understand? Okay, okay. Mẹ a gha khọ wẹ. Okay, okay. Corridor. Ẹhẹn, corridor. Kide yo? Yeah. Igho nọ hin? Isha. Uya na nọ mwẹ gbọta na ẹ. Igho ne I ya hin lacasera kevbe gala nu ẹghẹ ne uwa na wẹ lo igbuke mwẹ dẹrẹ o. Ne uwa na vbe ya sẹ owa ni do miẹn uwa ẹre. Ah, la gha gui. Ọtẹn ma ye rre nuẹn. Ọ ma rhie mẹ, ọ ma rhie igho mẹ. Ah, ah. I ma gbe ni ka o. I ma gbe. Bros. Ah, lare. Brother. Ighẹ ya leke na. Wẹ ma ye rhie igho nẹ? Igho nọ ni? Iya, wẹ na yan mu mẹ, u fẹko ta yan. Igho wẹ, igho ne ma ya gbẹn de gala. Wẹ rhie igho ne imẹ ma rhie nẹ. Date wẹ rhie owẹ rre, mẹ na rhie mẹ ba, a na rhie nẹ. Ma rhie igho rhọkpa nẹ o. La ọtẹn mwẹ, la wa ẹguẹ. Ne ọ wa sunu na, wẹ a kẹkẹ ide vbe akhuẹ, u le emwa na rre. Ma la ọ. Odẹ ghe gberra akhuẹ, rhunmwuda ẹdẹdẹ ghe ya kan ti igho ni ye mwẹ. Ẹ wọrọ ye gberra akhuẹ. Ọ wa gberra akhuẹ, wa ye mwẹ bu wa die owa. Ẹ gberra akhuẹ, ẹ gberra akhuẹ. Ma wẹ si khian. All right. Ẹ na fuck up here, wẹ te wa shake it table ba nia. Wẹ ma wẹ, imẹ wa actually wẹ, mẹ ma rhie igho ne uwẹ da yi. Mẹ na tama mẹ. Wẹ rẹ code. Code mẹ gha rhie ne uwẹ nia. Ma rhirhi na, okay, ọmọ, a degbe wẹ. Ẹ te wa fuck up. A degbe wẹ. Ẹ, ne ṣe kian. Kọye. Kọye. Esther. Esther. Ma ye. Kpa wẹ a ba. I wẹ kpa wẹ a ba. I wẹ bẹghe wẹ ko vuọn. Wẹ ko vuọn. Ẹ o, ye ma rre wọn kpa. Ye ma rre unu guan kan. Esther. Ma ye. A ma ko nọ. Ye mẹ. Ye iran wa o. Iran wa. Avbe khian ma nọ khẹ ra. Egbe wẹ de mẹ ka le na gberra nẹ. Avbe nọ vbe igbe dọgọ a mẹ. Esther. Ẹ o, ma. Ya ye ẹ jọ ọmọ ko. Ẹ o. Ye jọ mẹ rhie obọ kan mwẹ ẹdẹ, ọ ghi nẹ ma ta. Jọ mẹ rhie obọ kan mwẹ ẹdẹ. Ẹ jọ mẹ rhie obọ kan mwẹ ẹdẹ. Esther, a gha miẹn erriọ nọ. Uwẹ mwẹ na. Irẹn wẹ. Uwẹ mwẹ hẹ. Irẹn wẹ ye. Uwẹ mwẹ. Irẹn wẹ ye, la wo wo, irẹn wẹ. Ikue yọ, ghi a mu evba ye evba. Ghi a mu evba ye evba o. Ghi a mu evba ye evba. A gha miẹn erriọ nọ. Ọ sẹ ẹdẹ ne ọ gba ye. Wẹ ọ zẹ do fo na wa zẹ lukumi. Wa ni 200 wo wa ya ma na gun. Tara. Ẹdẹ ne ọ khan gbe ukẹvbi, ẹdẹ rhia nọ ẹn. Kevbe kpẹ, ẹdẹ na rhurhe, a ya ru ẹse. Ovbi mẹ, ọmọ ẹko. Ha, ẹdẹ ọ khian wa mẹ like. Magbe. Magbe. Bros. La, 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 la. Reset. Again, na you dey do my video. Ọre, gbogbo wẹ na rre na. Ẹ yan ẹ. Bros, go la wa. Mi a gha mi ma. Kọrọda. Ẹhẹn. Ọda ẹre do rhie igho. Igho nọ ni. Iya, brother, wẹ na guan vberriọ na ẹ. Ẹ wa vbene ivbi a diẹ na, I do rhie igho ne iran kila kasẹrẹ vbe gala ne uwa. Are. Igho mẹ. Are. Gha aro na sẹ, aro na khin ne ọ rhie vbe nẹ dia dee. Are, wa respect egbe ne u rhie ọna ne uwa rhie uwa. Ọ ghe ghe mwẹ o. Ẹ, bọdọ ọmọ na rhie vbe ẹki ne ọ dia dee, vbọ ne iran ya kan mwẹ? Daddy, igho mẹ ni kpa. Wa wọ nọ na ẹ? Uwu ke ye sin. Ituorre ne ma miẹn evbare, u do a nọ ọmọ ta lema na o. Wa ko lema na rrie uwa wẹ. Ẹ do ya mwẹ mu uwa na o. Vbọ rrie wẹ? U zuọ. U rrie owa. Are, ẹwẹ eva na, ọ ma na si. Do, a rrie owa na. Lema rrie owa. Do ma na mu ivie eva ladian. U wo ne u do dan ẹmwẹ ghe. Lacasera vbe nene bread ye, nene gala, e receipt nọ rrọọ. Avbe receipt nọ wa. Lema na wa rrie owa. U mwẹ kene u rrie. Ya gbuẹ o. Brother. Brother, mẹ na small girl nọ ke Lacasera vbe gala, ire do righo. Brother, ire do fi osa. Ẹ dan ẹmwẹ ghe o. Wẹ dẹgbe miẹn ọmwa na, ne uwẹ igho do si. Ne wẹ a de sin, ne ọ ma ma rri evbare, a ye uwu oke a rre. Ọtẹn mwẹ nene ọ hu irẹn rre obọ ne ọ hoho a, ọ bọ owa ne mose mose, evbare a miẹn 50 euro, a miẹn vbe uki gbe. A hoho. A de na do rri igho. A ru evbare ya vun owa na. Do. Boy. Esther. Esther. Ma ye. Wẹ gba usi, a wa ya fa ma gbe wọn. Ka mi mẹ. A vbe na khian mẹ wọ sa. Ọ gbuẹ ya. Ẹ o, ye, ẹ mu sa. Brother kọ nọ ni miẹn vbe odẹ vbe isode. Avbe brother ni gha wele gbe uke ne iran hin Lacasera vbe gala na, I na ya miẹn ẹghẹ, I sẹ evba, iran vbe ma rhie receipt ne iran, iran rhie igho mẹ, iran na khu mwẹ kpa vbe iran rre. I gha sẹ odẹ, I na miẹn brother na. Na tama ẹre vbe ma na rhie nene igho sẹ owa vbe iye vbe a gbe mwẹ, ọ na rhie nene igho mẹ, ọ na do drop mwẹ vbe owa. Iran rhie receipt ne iran. Ẹ ma ta. Kọ yi. Wẹ si. Emwi ne ọ ya guan wẹ, ima na miẹn nene igho rhie sẹ owa, u khian kue ne la wa, wa wẹ khian le nene igho. Kevbe wẹ u ha mu yẹn. Ẹ i ghẹ na ọma, nene igho, ne I lele sẹ owa ne imẹ ke na tama wẹ. Ọmọ wa rẹn ne ọ gha ru odẹ, ivẹ ọ gha viẹ odẹ, ọ ya vbe ma dẹ. Kọ yi. Wa ma yi, wa khian mu yẹn. Wẹ sẹ. Wẹ sẹ, brother. Brother, wẹ sẹ, khian zẹ kpẹ. Since u ta nẹ wẹ, mama, orhiọn mẹ rẹn ghẹ ebu ẹre ni dun, ọ mu ẹko mẹ. So, ọ wa wẹ isẹ ẹre bu ya wa ẹko, wa ẹko tan, ọ mu ẹko mẹ. Bẹẹ vbe igho wẹ si, a bu ẹbun ahun. Igho. Ẹ, wa ye ba na. Ifo. Ye, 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 la wowo. Ye ya gua la wowo, ye ya bọ ghẹ la. Gua ye la. Ye ya gua, ya gua. Ẹ, ye ya gua, ya gua. Ẹ, ye, ye. Ebuẹdi, ebuẹdi nọ ye. Ẹ, ye, ye. Ebuẹdi, ebuẹdi. Ejọ na, ejọ na. Ejọ ye. Ejọ, ejọ mọ kọ. Ejọ mọ kọ ye. Esther. Ma. Ejọ. Ọwa ma. Ọwa ma. Ọwa ma. Ejọ na bu unu. Iran wu ẹdẹ na bu unu. Ẹdẹ na bu unu. Wa do o. Wa ke ọ, aro gba yi. Kọye, bọ wa ye. Ina mi je mi. Kọye. E John do miẹn, iye, o, ẹ nọ ekẹre, iwe nọ do rhie fun. Ye, John ye rre owa na. Uzọla eva ẹre wa rrie nẹ, ne John ya kpa. Uwẹ? John gbe ba na. Erha mwẹ zẹ vbe landlord, ọ ya gualọ, ọ sẹ owẹ, owẹ ra, iran wẹ iran ma vbe miẹn. Vbe u ya ta na, e John imẹ gha, e John. Zẹ vbe landlord nọ khin, ẹ ma na wa orhiọn wẹ egbe ọkọ lele ọse ọre, iran la egbe Libya. Hey! Ẹgui, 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 ye. Hey! Ẹgui! Ẹgui o! Ẹgui o! Ẹgui o! Emwa ne ẹse ka mwẹ ghi la o, ye la o, wo la o, ye. Ye la o, wo, ye la o, wo, ye la o. Ye la o, wo. Mẹsi la, ye la o, wo. Ye la o, wo, ye. Ye, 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 mẹsi la o. Ye, mẹsi la o. Ye la o, wo. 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 Wẹ rhie yi! Ẹ lele mwẹ gberra emwa. A dẹ ne u do tota emwa na mu ẹko ne u do tota khẹ John. Unu kpọlọ ya rre ọ do vba wẹ emwa. Ẹ lele mwẹ sẹ owa, wa lele mwẹ sẹ owa, ya gbọ, ẹ gu mwẹ titi gha o. Ẹ gu mwẹ titi gha vbe egbe Ẹsa. Ẹsa, ẹ gu mwẹ titi gha vbe egbe Ẹsa. Ai, uko ma mu nene ọ ya fi sẹ o. Uko ma mu nene ọ ya fi sẹ o. Ẹ, owa ma rrie, uwa mu. Okay. Your story, that shows where u gha rhan ọmwa nẹ nẹ, ma wẹ khian egbe. I gha rhan ọmwa nẹ ke miẹn wẹ, I ma ke do a zẹ egbe ọse. Sokpan I ma rẹn. If this story you were given now is true, egbe ma rran mọ vbe ẹdẹrriọ, esagiẹn nẹ ya ma tọ vbe. Doctor, vbene esagiẹn ne I ya rre ban vbe awa rre, ne I khian rhie emwi nọ mọ, ọ ke ma cha re. Ọghe boy ni ma. Baby mwẹ. Oh, okay, rush ẹre, mama. Ovbi mwẹ nọ, iye. Okay, okay. Madam, okpia nọ wa vbe eba, is he your husband? I mean, is he the father of the Ye bi nene ọmọ na, awa mwẹ nọ. Awa ni. Yeah. Iran wa yan emwi nọ. Iran wa yan. I don't understand. Iran wa bi nene ọmọ. Iran bi nene ọmọ. Okay, let me announce to you that the blood did not match. Huh? Medical science just proved that iran wa bi nene ọmọ. So what do you have to say? My doctor. So let me disclose the news of it. No. You said what? I am a professional medical doctor. How dare you speak to me like that? Ọ̀rẹ́ na wẹ̀. So I should abandon my ethics. Then kneel down anyway. Ọ̀rẹ́ na wẹ̀. Oh, please, I'm very sorry, madam. Va wẹ̀. Doctor, ya explain, va wẹ̀. A secret, no. What about wa destroy your own? Now you want to blackmail me. So, I gha do be the other way now. Wẹ I khian destroy home. How many times? Me gha destroy home. So, what do you want us to do now? The blood in, no, I match no more. Na ya sinful or money life now. But yeah, na me na. Doctor, Doctor Oma, one particular man here, what the doctor now, or do the test. Then how are you sure that it will match? Kakabọ, ọ match ni, e match ni, e match ni, ọ match. You are very sure ọ match? Kakabọ, kakabọ, match ni. What's it, sir? Uwa ye na erha emwa. Erha okpe defence nẹ, ne a ma paint ne ọ rrọọ. Ne ọ dia computer building ni erha emwa. Uwa ye la rre, la rre, la wowo. Zẹgiẹ, wẹ sẹ. Wa disturb me. Ọ stop it. Emwi ya ye. Emwi ya sẹ. John, la wowo. I need iyobọ wẹ. Vbene imẹ mu wẹ wa guan na, ọ mẹ rre hospital. APC vbe ọ ghi ọ lo, iran vbe ọ need blood, na donate blood nẹ. Sokpan mẹ i te donate blood nẹ, rhunmwuda I rre flow mwẹ. E doctor I rre flow mwẹ vbe I te donate blood. La wo wo. De emwi ne blood group wẹ? O positive. Eo, Osa wẹ sẹ. Eo, John, la wo wo, la o, la o. Lele ma rre hospital ne u ya donate blood mwẹ, la wo, rhunmwuda universal donor o. La o. Nene ọmọ ẹmwẹ ra. Ẹ bastard nọ biẹ. John, isẹ na vbe fa nọ yi na, ma gui. Ọtẹn mwẹ ra sẹ okpukpa nọ, erha ra, no travel. Okay, okay. On one condition. John, de emwi ne ọ vbe the condition na, ọ ma ta ta. Emwi ne ọ rre ya khin gha wẹ rhunmwuda ẹmwẹ ọmọ ya vbe khin. Okay, okay. You know what? Ọwọ ọdafẹn wẹ ni, I will make love to you on your matrimonial bed. Huh? God forbid. Ẹmwẹ wẹ fẹ na. Ẹmwẹ ọkhua ni, I te try. Do wẹ ne yin vberriọ na. Okay, okay, okay. A miẹn ọmwa ne ye obọ mwa, eh? Uwẹ vbe rhie obi mẹ na nian. Wẹ ma rhie nuẹn, u vbe accept my offer. Okay? John, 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 John. I mean, that thing I love you. I mean, that thing. Okay, mama, mama, wẹ nọ sunu, wẹ nọ sunu. Wẹ ka lele ima rrie hospital. Ma gha ise evba ne uwa donate blood nẹ, ẹ ti ta vbe na wẹ. Okay, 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 okay. Oh, wẹ sẹ, oh, wẹ sẹ. Jesu. Bẹghe nẹ wẹ wa ni ikhuo ne ọ miẹn uwa ma lẹ, wẹ eva khian. I give you 2 weeks. I give you 2 days. Ka vbe yo, ne I ya rhie ne uwẹ ladian na. I ya ye obọ mwẹ dizi gha ye obọ ẹn. Ọ fuẹre. Uwa vbe baba gu ẹre. Wa gu nọ. I gha sẹ eke ne baba ye, ọ khu mwẹ fua. Ọ khu wẹ fua. Ọ ghi khu wẹ fua. Ma. Ah. Ọna wa vbe ye ne imẹ ghẹ sẹ eke ne ọ ye. So, emwi baba gui, ọmọ, baba wa mu emwi sunu rriọ. Ọ gha wu nẹ, ọ bu ruẹ a dee, ne ọ do lele ruẹ ku, vbene wa kha ku dee. Kọ. Wa sẹ mẹ te wẹ nẹ. Ọ ma sẹ mẹ te wẹ nẹ gbogbo. Ọni sẹ, vbene uwẹ vbe na rhọkpa ẹre sa. Hẹn? Okay. Emwi uwa vbe ọdafẹn, uwa i khian ẹre na. Rhunmwuda egbe vbe na gha sunu. A wẹ ne okhuo ni do zọ. Vbene uwẹ a ya zọ, uwa i te a ta na. How the preparations? I ma emwi ne ọ rrọọ rriọ. I ma emwi ne ọ rrọọ rriọ ẹ. Ya gu ẹre guan, erriọ wa nẹ yọ vbe ẹre. Ya rhie obọ ka ẹre, ọ gbọnmwẹ obọ fua. Sẹ ya, I gha le evbare nẹ, ọ he mwẹ, ọmọ he mwẹ ẹre. Hey. Wẹ I gha vbe rhie obọ ka ẹre, ọ ya mu ọkhuọn vbe lọkpa yeye ne ọ ye dee. Sẹ ya, sẹ ya. Ebẹd ọkpa ima ye lovbiẹ yi. Ebẹd ne ima lovbiẹ yi ni, ọna gha ma ọghe dia, ọna ma ọghe dia. Ma ye pillow ya separate egbe vbe ebẹd ni, egbe mẹ mẹ ke na de ke egbe ima. Evba gha to vbe. Mẹ ghẹ yi ye. Ọ wa khọn mwẹ ne I wa ya rhie ikọrọ. Rhunmwuda, egbe agbọn na wọ mwẹ na. Egbe na ya wọ mwẹ dẹ. What you blame, eh? I know that I can't react to your baby, you know. Ẹmwẹ egbe ne I gha rhie ati ye egbe vberriọ. Ena yọ sẹ na khama vbe ẹdẹrriọ wẹ, ne uwa khama ẹn. U gie ẹhẹn, okay, ene na ya fẹ na, wa tie ẹtin avoid ẹre. I gha avoid ẹre. Ọ ghi sẹ ẹghẹ ne ọ ghi mu ne ovbi mwẹ ru, ẹ te ọ te ye. Ovbi mwẹ I gha try to protect. Ne emwi ke na wu. Ẹ o. Ghẹ, Ivie, I wa feel pains vbe wa da mwẹ. Sokpan I ma emwi ne I khian rhie iyobọ nuẹn. Ma i dẹ emwi ne I khian rhie iyobọ nuẹn. Mẹ te vbe lọ sẹ ma. Sẹ, vu wẹ na, gbe wa, okay, okay. Dẹ, a gualọ ọmwa, u wẹ maybe ọ sikẹ ọre a, ọkpa vbe uwẹ gbe ọre. Ọ te gu wẹ ya rinmwian. Ẹho, wẹ ya tama nọ khian. Wẹ ya tama nọ khian, emwi na ra wẹ vbe eva ye otọ, I na gbe okpia vbe do lọ vbiẹ ke vbe bed uwa vbe. My matrimonial bed, wẹ ya ta ẹ. Ọ wa khọ ne wa ya rrie ikoro. Ne wa gbe egbe mwẹ wa. Ne wa ya rrie ikoro ne imẹ ke na mwẹ peace. Isẹ, ọ ma vbe ne ọ rhirhi a ye, a gualọ solution yọ. A gualọ solution, Esther, ọni sẹ na. E John, ni baba ọ la egbe. E John, wa wa ria. Yo. Hey. Ah, baba. Evbare dan, I do set the table. Ọni, ọni wa na ru vberriọ na, wa na yin da vberriọ na. Na vbe do a yin vberriọ na, emu nẹ ma. I ka vbe miẹn wẹ nẹ, irẹn wẹ I wa bẹghe ku da wẹ, la wo, ya bọ mwẹ, ya. Ẹ tu wẹ ọmwa na nọ. Saba bẹghe wẹ, kugbe ne a ya sunu kẹ nian, de na gha rrie ẹdẹ, and it is obvious wẹ that bastard, ọ mu ẹko nẹ. Vbene wa ghe wẹ na, go in there, pack your things and go. The man do you, but this is like, go! Bastard. Come. Esther. No. The phone calling me. I just say, calling me. Ọ wa miẹn emwi mu ẹmwẹ kere. Ọ sunu. Esther, wa mi. Iwe wọ si ẹzọ wa wọ da fun, ne ọ ma gu ya fi. Ama, agbetuma. Agbetuma. Wẹ wẹ na wa ne wẹ ke kpa vbene ọ ye, vbene condition ma kha ke kpa. La wa viẹ, la wa nu ya ota. Ọkpẹ ke ne ọ sẹ gba na, ẹbe la ka sẹ ra, ẹkpe la ka sẹ ra, ekpakpu ne ya ke la ka sẹ ra kẹre, wẹ egbe ya kun ẹyọ. E la ka sẹ ra vbe avbe kan water, avbe kan mineral vbe gala, wẹ egbe suẹn na khian. Ye mẹ ya sẹ ma gbe ya dọdafọn ye sẹ, ma gbe ya wa dọdafọn, ma gbe wa va ta wo ba na kuan di owa na. Ikhuo ya vuẹ ne ọ gualọ dan ma miẹn. I wa vbe miẹn, wa wa ye ba tobọ wa ye mu fua. Esther, u na wẹ vbene ogun ima na ye na, u te kpa, ẹdẹ na miẹn, ẹdẹ na miẹn, a miẹn ikpẹdẹ eva, uzọla ọkpa, ọ mwẹ gbọmwa la. Ne u vbe ya wọn ọdọ na, ne ọ vbe zẹ nẹ wẹ, zẹ da vbe ya miẹn tuẹn tuẹn vbe fian ẹre. Wa do ta kevbe na wan, wẹ gbe sọn, usẹ wẹ gbe sọn. Ọ ma ma, ọ ma kpala wa. Ọ ma kpala wa. Wa yọ ẹre, a khian wọ wa yọ. Esther, wa bẹghe ne condition wa kha ẹre. No. Wa ni do ya khin. Oko mwẹ, e gate man na te do ye. Iye Osanobua. Gate man! Gate man! Mẹ nọ ma va nọ. Uwẹ ni osi. La nọ kiro mẹ. Ivabọ la wẹ gbe. U kie gate na mẹ. Gate na mẹ. Wẹ very you own. Ivabọ la wẹ gbe. Ẹgbọn o. Iwẹ hin. E picture na wẹ, ẹ ri palo wa. Iwẹ de picture na wẹ, ẹ ri palo. Iwẹ mẹ hia. Abi tu mẹ mẹ. Mẹ wẹ hia kie gate na mẹ ne madam. Mẹ nọ ga. Ọ na ya kọ ya kie gate mẹ. Ẹgbọn mu wẹ a. You dey craze. Wẹ ne evba ne ọ rọ bọ tu kọ na kọ ya kie ẹre. U gha rrie evbare, evbare ne uwẹ na khian gbe uwẹ. Iran must have evbare ne uwẹ na. Ọ must de gbe uwẹ wẹ. Evbare na mwẹ ne ọ khian vbe gbe uwẹ, te wa rrie, e waste wa nọ, evbare na, ọ gbe uwẹ. Wẹ i vbe rhie ẹghẹ mẹ ya rrie evbare, ẹghẹ mẹ ya rrie evbare, ẹghẹ mẹ ya rrie evbare, wẹ ya rrie, ya rrie ebe, ya zẹ ebe evbare nẹ, ọ lọ ikẹn te uwẹ bu suẹn rriọ. Iyayi ghẹ egbe iwinna na, ọ wọ wẹ nẹ. I bẹghe nẹ gba wẹ wẹ egbe iwinna na wọ wẹ nẹ. Rhunmwuda, I ma emwi ne imẹ obọ ru wẹ vbe odọ ni, na na miẹn wẹ kugba kẹghẹ ne I ya la owa na. I ma na sẹ obọ ne ọ kẹkẹ ne obọ mwẹ yan fua nẹ. U kie gate mẹ, I ma rẹn wẹ ne u mu ye uwu odọ ne u gualọ. I ma rẹn ne u gualọ, u te ẹgbẹ. I ma rẹn ne u gualọ. Ọna wẹ na wa rre ovbi mẹ na. Vbe emwi ne ọ rhia na, mẹ te sẹ ne ọ biẹ uwẹ. I don't need to punch you. Vbe emwi ne ọ rhia, wẹ sẹ ne ọ biẹ mẹ. Wẹ a biẹ mẹ, ọ gha gie wẹ ta wẹ gu wẹ rri mẹ. Wẹ gu imẹ tile. Iwinna na, okan a ya bẹghe uwẹ. Te I hia make sure wẹ u ye okan bẹghe uwẹ owa na. Wẹ wẹ ne iwinna na kpẹ. A wa, ya ke wẹ wẹ rhie fi otọ. I ma wẹ dandan dan wẹ ghi ye ma ta. Ovbi aghẹghẹ mẹ ya rrie evbare, ẹ vbe rrie vbe ẹghẹ ni. Yẹn rrie vbe ẹghẹ ni. Yẹn rrie vbe ẹghẹ ni. Wa rrie emwi ne ọ gbuẹ. I wẹ ne u wa rrie emwi ne ọ gbuẹ. Bẹ, wẹ tile, tile, ne u ma ye okan bẹghe. Ọkọ a ya bẹghe, mẹ hama uwẹ nẹ, mbe, imina dan mẹ hin ne uwẹ, uwẹ ma, imina dan, ẹ mẹ hin da wẹ. Emwi ne obọ vbe odọ, ẹdẹ ne iran rẹn, okan a ya bẹghe ma wẹ. I ya ba ne ọ wa ẹdẹ ne ọ kpa. Ovbi ogue, wẹ a din wan gate man. Wẹ ọ wa. Ali, I'm coming. Yes, sir. Yeah. What? Yes, sir. At all, I am sick and tired of that your useless gate man. Ohu ẹ mu mẹ egbe gate man wẹ ni wọ mẹ nẹ. I ma ni make una make gate man no ma mani. Ya so be man so bone. Okay, no, but me na for ẹ ke gate man. I don't like that gate man. I don't want that gate man around this house. I ma like him only ya okay. I just don't like him. Wẹ, mẹ ma, I ka tama ruẹ concerning that gate man now. See I, see I, you know, ye. Hey, erha mwẹ tama mwẹ sẹ vberriọ wẹ ne I si a. Wẹ ọ ma na mwẹ emwi ọkpa ne ọ ru mwẹ, mwẹ ghi winna ne I si a, ghe koto ọkpa ke suẹn winna lele irẹn. And meanwhile, imẹ wan do gha gate man na vba na. So wẹ irẹn kpa nẹ vbene, I have to respect my late father's wish now. I si a, ẹ lahọ. Baby, the only way ne I ya ye obọ gberra emwi ne erha khama wẹ, wẹ te a sa nẹ vbe uki agba. Nẹghẹ I la emwa, nẹghẹ I winna vbe emwa na. A ni ghẹ ni igho ne ọ suppose ne uwa pay, I pay. I don't want to see that. I hate it. It's okay. You are pepe body, me mom go like every day. I'm telling you, seeing him around here. It's okay, it's okay, okay. Let's go. Sake e o, sake e. Ma sake, ya to me sake e. Ah. Ee, mẹ. Ọ, wa mwẹ gbuẹ. Ijuẹ Iwoji. Iye vbe la nẹ. Tota ne ya, iye ne ọ do gualọ evbare ni. Tota. Tota ne ya ka mi iye ne ọ do gualọ evbare ni. Esther. Esther. Wa khin yi mwẹ. U do to fa tua, u rhie okpaka kpan ẹdin, a ghe wẹ sẹ odọ hanmwẹ gbe irẹn. Wa khin na? Iye. Te ekpa agbọn na wa wọ mwẹ. Ọ wa khọn ne I wa ya wọghọ wọ. Ne I wa ya zẹ gbele. Egbe agbọn na wọ mwẹ nẹ. Ọ han mwẹ nẹ ye. Ghẹ i ta. Ma ẹmwẹ ọghe avọ ni o. A ya mwẹ bu itan nọkhọ, Osanobua ẹga ya mwẹ bu itan nọkhọ. Ke imẹ kọ ọmọ okpia, kọ ọmọ okpia, gẹ ma bu itan nọkhọ. Imẹ ọghe avọ yeye, agbọn emiẹn mwẹ wan. Awa, ghẹ i ta. Aro yẹn. Vbọ sunu yi? Ne ọ ma guẹ ta na. Vbọ sunu ne ọ ma guẹ ta na, ọ ye vbene a ghe ehe ne ọ mọ miẹn ukpin yẹ. Ya fi owẹ ye ua. Ẹhẹn, wa gu mẹ tae, wa ghe mẹ. Te emwi ne u ru, ne ọ ma guẹ ta, u tama mwẹ, I viọ emwa ba egbe, I ya rinmwian ọdafẹn do mwẹ emwi ne u ru nẹ. Wẹ ma ta, ọdafẹn ma ta. Ọ wa ma. Efe wẹ a do ne uwẹ ye na, Esther. A ma sẹ ko a viọ egbe uẹ, wa viọ egbe uẹ viẹ yi. Imẹ wẹ ta wẹ na, obọ di mẹ ne egbe wẹ mẹ nẹ. Owẹ ọmọ ne u biẹ, wa ma kọkọ ẹse, wa wa kọkọ ẹre, wa vbe ra. Ghe ko gbe ya ma ẹdẹ na sisi ẹvbo. Egbe ghi yọn, I ghe bobo le, ọmwa bakala, ya de gobo, ya de sweet, ya de cookie, ya de bread, ya de chichi. Ah ah, wọ ghi yi. Eke ne a na rhie na rhie yi, ẹfo, la, I sẹtin zẹ ikun iwe egbe wọ mwẹ nẹ. Wa wẹ do kun emwi, u gba ẹre ke nuẹn, wa bẹghe vbọ, do te uwa ya rinmwian ọdafẹn, rinmwian ọdafẹn. I sẹtin o, I sẹtin, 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 sẹtin. A na mẹ ne u ma sẹtin ye unu ẹtẹ, unu miẹn ẹtẹ ka, miẹn ẹtẹ wọn wọn wẹ. Awa, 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 wa do kpa. Ovbi ẹvbo, u ta na miẹn gate man. Gate man ọ la. Useless gate man. I ma ka tama wẹ. I ma ka tama wẹ wẹ ya rhe egbe sobọ si gbagba. I ma tama wẹ wẹ enu a miẹn vbe ọ gbe. I ma ka tama wẹ. Ẹ na wẹ akpa ma wẹ a miẹn. Ẹ na akpa ma. Ẹ te mẹ ko to hu ne mẹ wẹ no ke gate nu wẹ. Ọ gbo ẹ na wa miẹn. You slap me o. Wẹ. Wẹ ni gbo. Ah, ipa vbọ sunu yi? Ọre, ọ sobọ gate. I mẹ ke ko to hu to re. You just slap me. Ubi. The slap enter. Madam, the rest nu mẹ nu ya gbe pa bi. Ogun ogbe, madam. Mẹ, ogun ogbe mẹ. Wa degbe wa guan, I wa gbe vbe ina họ. I ma gbe vbe ina họ. Nu de va gu ama na. Ẹ wo, u te vbe madam. Ẹ ma ta. Ọna na rhie bad nu wẹ. Ẹ lẹ kene wa dọ ma. Ẹhẹ, ọna nene na vbe, we are the one. Guess, wẹ ọga wẹ mu. Ena wẹ deba. Ana ha una ri uji mẹ. Iwẹ ni ha una ri uji mẹ. Eh? Tu wẹ mistake mẹ nẹ, avbe we are the one guess na. Wẹ ma ru wa, wẹ bẹghe ọmọ. Hi, ọ ma mu wẹ orere ma gbe ko wẹ, wẹ na report mẹ da, we are the one. Avbe emwa ni ma hu ẹ. Wẹ ni sẹ, epa na khin na yi, la iwo mi vbe rrio. Wẹ this one wẹ mi wo du khua. Agbọn ẹgbẹ. Sọpọ. Ọmọ mi agbọn, agbọn, ubi. So what now? Aguaba, aguaba, aguaba. Ah! Aguaba. Ó wẹ gbé mọ bí. Wẹ. Turiazẹ. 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 I mu wẹ nẹ na. Mẹ mu wẹ nẹ vbe na. Ọ na ẹki ne u do. Ẹki. U bẹghe emwi ne u mu a die owa, ne ni gbe egbe. Vbene u wa zọ sẹ na, u dẹ ye emwi ne u mu. Brother, ọmọ na khin, ọ rre iyọngẹ iran chat ma ne na rhulẹ a dee. Ebo khin te mama wẹ ohu gbe iran bi. Ọ na vbe gbe mẹ obi. Igbe iran obi. Ẹ na edu bi ẹdẹ, ẹ na ẹdẹ na ya gbe ubi. Yes, I viọ ẹre nian, I viọ ẹre nian. Gbe iran obi. Wa la miẹn. U na gbe ubi. Ẹki u na gbe ubi. Ẹki ne mẹ te tama wẹ na wẹ ọmọ ovbi iye ọkpa niyẹn. Ovbi erha vbe iye ọkpa ẹre nọ. Ẹre nọ. Ẹ na ke sukuru rre. Irẹn vbe do relax kherhe. Ọ na va bi yọ aro. Ọtọ na. Atọ fi gbe balọ mẹ. Wẹ wo. But wa ma he egbe nian. Wa ma he egbe, madam. Let me. Wẹ wo. Ki ukpu o. Ọvọn. A sa kua vbọ ẹgẹ vuọn la ọ. Ka sẹ kherhe ivọ, ka sẹ kherhe ivọ na de. Lahọ, lahọ, lahọ. Ebe ide gbe kie gate ne ebe ge ni. Kí ló máa ṣe ẹ́? Iye! Wẹ pa nọ rre owa, ne a te wẹ ba nọ wẹ believe mwẹ. What's happening for here? Priscilla better sha. Do vbe ghi moto, do la moto. Ko wẹ na wẹ Turkey. N dan nọ gba bẹ. Ah. Koista. Yeah, sister, Koista, Koista, me are here. La emwa stay here. Imagine. Oh, sir, we say, la name is John. John. John nọ hin nọ mu dread. Ẹhẹn, ne khui ni nọ tan ni ne dread ọghẹ bu. Ẹ rọ wa, o ma emwi nọ sunu. Ẹ o. E police mu ebo ọkpa. Ọ ni iran mu ana ke John, ọ wẹ iran eva gba ra, iran gba wẹ kidnapping. Ẹ vbe ke nọ na, e police wa de ne iran do mu ọkhian, ọkhian wa lẹ, iran na wa fiẹ. Iran ya mu a rrie station, I no know the wo wo wu. E John. E John. Kidnapper. E John. Hey! Sister, ma fi fo. Ma fi wa. Sister, worry. Sister, atwẹ nọ. Atwẹ nọ. Hey! Sister. Sister, mi fo. Sister, ẹ ko ẹ ya deba. Wese, wese. Bye bye. Jọ fi awu. Hey! Iye, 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 iye. Iwa wo, iwa wo, iwa wo. Iye, ẹ jọ fi awu. Hey! Iye, ẹ jọ ni mẹ te Morocco. Ẹ jọ ni mẹ te Morocco. Ẹ jọ ni te Morocco. Ẹ jọ wo. Hey! Iye, iye, iye. Hey! Iye, iye, iye. Ọmọ mi ọmọ nẹ mẹ ra o. Ọmọ mi ọmọ nẹ mẹ ra o. Ọmọ, ọmọ. Doctor, I thought wẹ a family doctor woman, okay. Why do you betray my trust for you? Why? Eh? You know it quite well wẹ ẹ mọ biẹ ọmọ ni, and you connived with my wife. Calm down. No, I didn't calm down. It's radical. I will have this hospital closed down. U ma understand. And u viẹn wẹ keghe, I am a trained medical doctor. There are some ethics na ma ma he, ne mẹ khian mẹtin fi obọ werriẹ. So accusations is of your women, you know, me Twitter, okay, why, you understand? Then let me tell you one thing, whatever your wife did, no man, I understand, but women go on, women go on, you will not understand right now. No man, wife, no. Oh, because out of love, your wife, wẹ te tie okhuo mwẹ, baba otu, a te gbe a dia nọ. What she did was, I remember vividly wẹ yere, ẹghẹ ne ọ kpẹ vbe erhunmwu na, you came here just like this. No, come on, and what was that? A fi erha, ọ fi ikọ. Yes. And abdominal testicles, a superlative swollen in your scrotum sac. Did you forget that? See, a fi erha ọ ghi viẹ kuẹ ni, eh? Anyway, let me just take your mind. Come on. Dọmọ, sir. Mọ egie na. Okpia ni miẹn wẹ miẹn vbe ẹdẹrriọ, wẹ a wa, right? Eh, a wa vbe na. And ovbi na na biẹ na, wẹ is the father of that child. Yes, sir. Irẹn biẹ na. Irẹn biẹ na. But your husband came here for some medical examination, and our medical discoveries shows that your husband has a superlative abnormal testicle. That is what I'm trying to, you know, analyze and synthesize in medical terms, is that the scrotum sac has some swellings. And based on medical reports, with those swellings, those superlative swellings in the scrotum, your husband Ẹ i te gu wẹ muan ẹmwẹ o. Eni ma miẹn vbe ebe, ẹre ọdafẹn, ẹre ọ yan mu. Very angry with me why I talk with all forms of confidence on this, because I am a medical doctor and I believe in medical science. I a te wo ke iran yan ni nọ, but the damage done to his scrotum, even 15 years ago, irẹn te father mọ, a ma wẹ baba. So, madam, you know, tell me, what is going on? Lahọ. O na, ya tama wẹ vbe ya fẹ, vbe ya sunu wẹ. Sokpan ọkpa nọ, I unu keep ẹre mẹ. Ẹmwata, ẹ ra wa mu yan mu. No, I'm all ears. Doctor, okpia ni gha zẹ ọse, ọ yan mu. I gha gha mwa ne okpia ni. Sokpan ọkpa nọ, I ma rẹn vbene ọ ya sunu ẹre, rhunmwuda I ghi dekun aro mwẹ nẹ, rhunmwuda nene okpia, iran ọ ye owẹ lẹgbe Libya. Te ọ wo, te ọ rre agbọn, ọmwa rhọkpa ma rẹn. Ẹ na do dekun aro mwẹ. Wẹ ghi wa mwa, ẹ na tama aro mwẹ vbe iyọn na mwẹ ẹko. I ma vbe rẹn vbe te vbe na okhuo ẹko. Doctor, lahọ, lahọ. Ẹmwẹ mwẹ, ẹmwẹ mwẹ, doctor. Oya ni ẹre vbe agbọn, ọ bun gbe. Sẹ la gberra bun gbe. Doctor, lahọ, ẹki ọna wẹ. I ma ho ne I wẹ egbe a rhie sẹ ni. Ẹ i re kẹnikẹ kpa. Kẹnikẹ gbe rre, doctor. Lahọ. Iyobọ wẹ need, lahọ, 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 lahọ. I ma ho ne ọ na destroy uwa mwẹ, lahọ. A do ghẹ na, ẹ i te na mu ẹko. Gie ọ na wa ru ẹre. Ẹ khian rẹn, ọkpọlọkpa ẹ khian rẹn. Ọ gha re ima eva ọkpa khian rẹn. Lahọ, doctor, lahọ. Calm down. I understand your plight. I te wẹ rhie emwa do gu wẹ, you understand? You know, and like you telling me kedini, you know, the woman. So I understand, madam. So, ma ọkpa ni ro ni I tama about my discovery of women, ikhuo. When we are unu ẹ ma, we talk too much. We think that I tell me my ye. We have all the powers. Ikpia fi wi my own, ti my own gbodi is a lie. Mọni wan na ni, ẹ ọ deceive ma, most of them. Na why I tell you my ye. But the truth about life is that ikhuo, ẹ ọ mẹ gbodi, madam. No, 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 no. Calm down, madam. I understand. So, Bampo, I don't understand. You don't want me to be your cohort, right? Ni ma wẹ ba rọ nọ na, abi? Well, ẹ ma ẹ wọ ba do ẹ ba. But I will keep quiet so that I do not send you back to your poverty. Only because you said, okay, your own ways. Who are you bad? So you see, now you are calm. But you should have told me. You had to have a time with this. So, even me advise you as your doctor, you went twice. You understand? Because me, I'm no woman wife. Today, you can proudly call yourself a father. Wẹ ọ biẹ ọmọ. Wẹ mẹ miẹn wahala nọ concern ọmọ ni for a long while, wẹ miẹn egbe ni wẹ ọ biẹ ọe. No, the biological father ma rẹn nian de yẹn ọmọ nọ. That wife of yours did everything to seal your marriage in love. Ẹ ma zẹ gualọ ma ya abduct ọmọ wa. Iran ma biẹ, iran ma kene ọ kere, a ma ọyọn, a ma anything, iran ya mu. Ẹ ọ khan ọ biẹ ọe, ẹ i ọ biẹ ọe. And gbe so, emwi biẹ ọe ko do discover e wahala i kpọ. Do you have such? You enjoy peace. So you can't be complaining. Go home and bring her back your wife, eh? Eh? Show her more love. Wa wẹ, wa wẹ legbe, a rrie owa wẹ. Rhunmwuda na miẹn wẹ, wa ọmwa ne ọ call mwẹ khama mwẹ wẹ, wa wẹ imẹ mwẹ mu igho ọ die owa. Wa sunu, ọ ma wẹ tama mwẹ. Orinmwẹ vbe sunu, orinmwẹ vbe sẹ owa ghẹ Esther. Esther, wa sunu. Agbara mu rhirẹ. Wa eva na wẹ ye, wẹ amwẹ gbodi, vbene a guan na, ma yẹn emwi ne ọ sunu bu wa eva. Ah, la khian, wa khian, wa ẹmwẹ ne ọ mu uwa sẹ ta lẹ mwẹ. U gha gui, u ma vbe gbe ikhuo rhunmwuda. Ọ i ra mẹ wẹ, I ma ka ruẹ ye iye, ọnii ọ si ẹre, u gha nọ ta wẹ ọ sunu. Ma na tama ruẹ. Ọ khẹke ne irẹn ye wẹ, ọdọ vbe amwẹ a gui, iran eva ẹre ne ọ sẹ ẹzọ nian. Gha nọ wẹ ne tama owẹ wẹ ne ọ rrie owa, ne ọ miẹn ekin na rẹn wẹ okpia ẹ i khin mẹ ọ rhie ye owa. Ẹ i te wa khuẹ fua vberriọ. I gha ru owo, rẹn wẹ iran rre owa ni utian mẹ. Esther! Wa che. Wa di ni, ọ na hu ẹgbẹ oti yi. Ọdafẹn wa dọ. Kí ni wọ́n yẹ? Rẹn wẹ u disobey mwẹ, ọ ya mwẹ mu, wa kpa mu wẹ nẹ, rẹn wẹ ne u ru nẹ, ọ da mwẹ. I wẹ ọ free center be doctor, so doctor na do tama mwẹ wẹ vbe ne u sunu. And I realize wẹ you were trying to protect my home. So, ghẹ gui, wẹ na vbe a imẹ, the same way mẹ ya react, ọ na vbe ya react. Vbene a dee nẹ, ne uwa viọ okhuo na rre owa. It belongs to me. Eh? Ma wẹ sẹ. Tony Larry. Wa stick here, me having any problem. Osanobua rhugba o. Wa tobọ uwa vbe ye, wa vbe tobọ uwa, wa tobọ uwa vbe ye ekhọe bu uwa vbe ya dọlọ egbe uwa. Sa wẹ sẹ, erriọ te khẹke ne ọdọ amwẹ gha ye. Ọdọ amwẹ, ẹmwẹ ọdọ amwẹ ma khẹke ne ọmwa ogie a do gha guan yi. Wẹ a wẹ ne ọ vbe do fi ukpẹ yọ. Ẹda ọ to ghe ye ọkpẹ ne okpia gbe a, ọ to ghe ye ne okhuo gbe. Owa ni vbe gbe lighi sa yọ. Erriọ khẹke ne ọdọ amwẹ gha ye, ọdọ amwẹ a vbe gui, iran vbe ye khẹbe iran vbe sẹtin egbe iran. Akpọ Osanobua o, a, na ọ yi, fo obi ma o. Isẹ okọ yi. Wẹ sẹ unu mẹ, wẹ na mẹ wa vbe wẹ, wa tobọ ye khẹbe uwa vbe dọlọ na.